Afganistanda Taliban terroristik teşkilâtınıñ cenkâverlerine silânı Rusiye bere. Bunıñ aqqında CNN süjetinde aytıla. Telekanal snayper tüfeklerini, Kalaşnikov avtomatınıñ yañartılğan versiyalarını ve pulemötlarnı kösterdi. Levhada aytılğanı kibi, teminlev kanalları bunıñ ile İran ve Tacikistandan da keçti. Aynı zamanda Afganistan ükümetiniñ temsilcisi Sedik Sediki ruslar ve talipler arasında munasebet ve ticaret olğanını tasdıqlağan deliller aqqında bildirdi. Bundan evel Talibanğa berilgen silâ aqqında Amerika Qoşma Ştatları istihbaratında öz ceryanına esaslanıp Reuters agentligi bildirgen edi. Rusiyeliler Taliban ile bağlı olğanını aqqında endi aytqan edi, bilesizmi? Amma bizde Talibanğa silânıñ aynı Rusiyeden ketirilmesini tasdiqlanılğan bir sıra esabatımız bar. Amma olar bunı inkâr ete. Moskva ve Taliban alâqa meselesi bizni qasevetlendire, çünki bu kibi teşkilâtlar ile iç bir alâqa olmamaq kerek.